Sat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August 26 ya, laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta, praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 23, kaji 23 kaw na 26, myi kyaw ai lam woi ni e, nanhte gaw machyi mayan ni hpe e sai kau nna, gawla up hpe gaw mayu kau ai ni rai myit dai. Dinghpring jahpai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw gawm hte diban wan seng ni a shinggan maga hpe jasan seng timung, kata maga e gaw kashung kashe re ai hte tingkyem myit hpring chyat nga mi ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, anhte ni gaw Hparishe ni hte e Chyum laika ka ai sara ni zawn n galaw na matu Yesu Madu shadum ya nga ai. Shanhte ni gaw Yuda myu sha ningbaw ningla ni rai nna, rip gawp tara hte htunghking ni hkan sa ma ai. Shanhte gaw masha law law a man hta kaja ai hku hkan sa timung, Karai Kasang a tsawra myit majing hte n hkan sa ma ai. Kaja wa ra kadawn ai ni hpe e karum shingtau na malai, shut ai htung lai lai ni hta sha nga pyaw nga ma ai. Shing rai, shiga madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte a myit salum kata hta e kaja ai hte n kaja ai yaw shada ai lam ni mahkra hpe mu chye lu ai wa re. Anhte a shani shagu sak hkrung lam hta yawng a matu dingman dinghpring ai hku nga sa nga ai kun? Tinang hkum hpe san dinglik yu ra ga ai. Shing rai, Yesu Madu a kaba dik ai tara lam gaw shada da tsawra nga mu nga ai tara hte maren hkan sa lu hkra shakut sa wa ra na matu, Madu Yesu tsun da sai re. Tsawra myit daju, Madu Yesu hte bung ai salum lu madu na matu, chyeju jaw ya rit law. Shaloi jang, tinang hte ni htep ai ni, dum nta masha ni, jinghku jingyu manaw manang ni sha n rai, hpyen ni a ntsa e mung tsawra myit nga lu na chyeju jaw ya rit ngu, hpyi chye ra nga ga ai. Ya matut nna, mama Mary John Malai Lu Mai shana e na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun galai ya na aten du wa sai hte maren, dai na lamang hta kamsham pawt nhpang tara laika sharin ai ga baw kaw nna, ma ni a matu misa hkungga a lam, misa hkungga a lachyum, hpa majaw misa hkungga galaw ai gaw manu dan dik ai, dawdan n lu ai, nawku daw jau ai lam re hte seng nna, ja chyum mungga ni hte lakap let tsun ginlen ya na nngai. Anhte Katolik nawku hpung kaw e akyu hpyi ai hkrang ladat law law nga ai hta, Madu Yesu a hkum sai shan shabyin shatai ai misa hkungga nawng jau ai nawku ai lamang gaw, manu dan dik, dawdan n lu ai akyu hpyi ai ladat rai nga ai. Dai zawn misa hkungga galaw ai hta, misa nawng ya ai jau hte hpung masha ni jawm tsun ai akyu hpyi ga ni gaw, ja chyum mungga hta npawt de ai hta sha n-ga, ja chyum mungga kaw na dan tawk la da ai chyum mungga daw ni nga ai re. Dai majaw, Katolik nawku hpung masha ni misa hkungga nawng ya ai nawku daw jau ai hta, ja chyum mungga hpe npawt da nna akyu hpyi nawku ai lam rai nga ai. Shing rai, numdaw langai hku nna misa hkungga hpang wa ai hta, wudang masat galaw ai a lachyum hpe yu yu ga nga yang, akyu hpyi hpang wa shagu Katolik nawku hpung gaw, wudang masat hpe galaw nna hpang ai. Shing rai, Kawa Karai Kasang hpe anhte kahtan kaw madi na galaw ai. Ndai lam gaw, Kawa Karai Kasang hpe madung da ai, nawku daw jau hkungga la ra ai lachyum hte, tsawra hkrit hkungga let hkungga la ra ai hte shi hpe baw kum let daw jau ai lachyum rai nga ai. Kasha Karai Kasang, anhte hpe hkye la ai Kasha Karai Kasang hpe tsawra manu shadan, sinsalum hta e bang da let, myit dum nna galaw ai lachyum re. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe tsun ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a hpung shingkang chyeju ni hpe anhte kahpa lahkawng maga kaw e madi hkam la let, anhte hpe hkrum shingtau ya na matu, shadum n-gun jaw ya ai lam ni hpe hkam la ai lachyum rai nga ai. Ndai zawn, galaw lam ni mahkra gaw, atai masum rawng ai Karai Kasang langai a mying ningsang hta ap nawng daw jau let npawt nhpang galaw ai, shing n rai, shangut ai lachyum ni rai nga ai. Matut nna, atai masum rawng ai Karai Kasang langai a mying ningsang hta tingna hkum hpe shaman ya ai hte, nnan hpang ai, shing n rai, shangut shakre la ai wudang masat galaw ai lachyum rai nga ai. Anhte hpe shi a asak hte ap nawng hkra tsawra manu shadan ai, wudang ntsa e anhte a matu shi si hkam ai, bai hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte bai myit dum shingran let, wudang masat kumla hpe galaw ai a marang e, anhte galaw mayu ai magam bungli akyu hpyi mayu ai lam mahkra hpe nnan hpang ai, shing n rai, shangut la ai lachyum ni rai nga ai. Anhte a matu wudang ntsa e n hkrit n kaya ai sha, shi a asak sum ai du hkra, atsam nga nga hte asak si hkam ai hkye la Madu Yesu Hkristu hpe anhte myit dum shingran let, wudang masat hpe kaga masha ni a man hta mung n hkrit n kaya ai sha gwi gwi arawng la let, wudang masat kyu hpyi ai hkrang galaw ai rai nga ai. Shing rai, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 19 hte Yawhan a laika daw kaba 13 daw kaji 14 kaw na ja chyum mungga hte maren, jau gaw, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta nga nna tsun ai shaloi, anhte misa shang lawm ai ni yawng hpe e shawng nnan hpaw hpang shakram ai lam rai nga ai. Shinggyim masha hpan shagu, mungdan shagu hte nawku hpung shagu hta e tinang a nawku daw jau ai htung hkan lang hkan sa ra ai nawku ai hkrang gaw, langai hte langai hkrum tsup ai shaloi, anhte shakram ga tsun ai ga ni hte lai kyang ni mung nga nga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, anhte Myanmar mungdan hta shada da hkrum yang, မင်္ဂလာပါ nga nna shakram ai. Ndai မင်္ဂလာပါ ngu ai ga a lachyum gaw, rawt jat galu kaba wa ai, mai kaja ai, sari sadang rawng ai, gawng shingyan tsawm htap ai rai u ga ngu, namnak nga ai, kyu hpyi ya ai, shaman ya ai lam langai mi mung rai nga ai. Dai rai majaw, misa hkungga hta jau hte hpung masha ni Karai Kasang a simsa ai chyeju hte shi a tsawra myit gaw nanhte hpe hkum shagu hta e nga nga u ga, ngu nna kahti galai tsun ai. Du nanhte hte rau nga nga u ga, tsun ai shaloi, hpung masha ni mung, nang Wa a Wenyi hte mung nga nga u ga, ngu nna shada da, Karai Kasang a chyeju ni tinang kaw nga nga ai hpe shada da bai shadum ya ai lachyum ni rai nga ai re. Shing rai, misa hkungga a nnan daw shada da hkalum shachyen shaga ai lam daw hte misa hpe hpang wa ai rai nga ai. Shing rai, misa hkungga a tut na galaw sa wa na magam lam ni a langai hpang langai a lachyum hpe du wa na ginlang ni hta bai tsun gam garan ya na nngai. Misa hkungga a lachyum manu dan ai lam daw ni hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de Manmaw Sara Ginwang Namlim Ba Jau aseng munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Ginwang Mungkawng Jau aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let e, Ganbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasawng Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai ya sai chyeju Madu Nu Yan Wa hte RVM magam gun ni shiga hpe yu hkam madat nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mu mada ai ningmu hpe bai gam garan kachyan mayu nngai. Ndai RVM nsen jahpoi lamang hpe aten jaw nna madat ai ni gaw, anhte kaji kadun rai, masha hpawng n lu tsap, kadai hpe mung ga tsun na, shang lawm na shara n mu ai, machye machyang n nga ai anhte ni chyu sha ndai hpe hpaji la, hkam la, hkam sha, lam hpaw tsun shara, tinang mu mayu chye mayu ai hpe san, tinang tsun mayu ai ningmu hpe mung tsun hpaw gam garan rai ayan manang shatai madat ai hpe mu lu ai. Karai a magam gun ni, mama, brada ni, sara, sara num ni gaw, tasang n madat ai kun, magam bungli n rau ai majaw, n madat ma ai kun ngu, lang lang san yu na zawn nga ai. Kaja nga yang gaw, gade chye ai wa rai timung, RVA nsen jahpoi ai lam hpe gaw, tinang rau ai aten laman jahkring mi sha gaw, jaw madat yang kaja na re ngu, mu mada ai hpe n chye n gaw hte gam garan hpaji jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Wa Sara Daw Rimun Sumlut Gam hte mama Tara sara ni, hpung masha ni, ya ten hpyen koi yen let e myit kaji ai ten rai timung, Karai Kasang kaw akyu hpyi shakut shaja let e du nga ai buga shara shagu hta nawku daw jau ai lam hta shanglawm shakut shaja ai hte, tinang a wenyi sak hkrung bawng ring lam hta shakut shaja ga ngu, akyu hpyi myit dum shakram dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau ginwang San Luka sara ninghtawn Ulang Pa mare kaw shanu nga nna, ya ten Mangwun lawk langai Hkanan mare nnan kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Sin gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Lai wa sai Jun lai 8 ya shani shangai nhtoi ang ai kasha Munghkrang Awng Karai Kasang Wa a chyeju shangyip hta lani hte lani kung kyang zalet kabu galu kaba ai majaw, Karai Wa hpe nachying wa chyeju dum ai. Matut nna, dai ning 2025 ning, 2026 ning na, KG lung hpang nga sai hte maren, myit su myit gawp ai, sumnung singhti ai, hpaji janmau lu ai ten du hkra, Chyoi pra Wenyi lam woi ningshawng tai let e, Karai Kasang a mungga hpe hkawn hkrang wa hkra, hkaw tsun gat hkai lu ai sasana magam gun hpai tai wa lu hkra, Chyoi pra Wenyi lam woi ya u ga. Lai wa sai Jun lai 8 ya hta shangai nhtoi ang ai kasha, kashu kasha, kanu kana ni yawng mung ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn dai, Myit N Garan Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlim Pa Jau aseng, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau aseng, Bumsit Pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Pau Sang Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Gara ya chyeju hpe shakawn ai. Ya ten lam amyu myu a majaw, yak hkak jam jau hkrum sha let, myit kaji karen hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang yu lu lahku, bausin makawp maga ya ai chyeju jaw ya u ga, kani nam hpam hta len nga ai ni yawng, myit malai lu wa na matu, Karai Kasang lam madun ya rit ngu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namdi Jau ginwang Loi Liyang kaw shanu nga nna, ya Simtsan de du nga ai Jacinta Lagawng Kawbu kaw nna, moi jawng ma prat hta, rau jawng lung wa ai manang ni, Lama Roi Ja, Sharoi Roi Awng, Sharoi Htu San, U Yaw La Ring, Lama Lawt, Marip Yaw Htung, Hkumboi Jak Hkawn ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shatau mare kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, n nga masai an nau ni a tsawra dik ai Wa Yawhan Lamau Gam hte n nga masai kanu kawa ni yawng a wenyi ni ngwipyaw ai sumsing mungdan de woi la hkrum mu ga. ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna, ya lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn let, anhte Wunpawng myu sha ni shada hpung garan, myit garan ginhka ai lam n nga ai sha, galoi mung kahkyin gumdin, myit hkrum mang rum rai nga lu na matu nga nna hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Zinwa Hkawn Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, myit n garan ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-4-5-1-5-4-7-7 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.